Karibu sana mwanche omorigereria ase ensemo iga ya kabere, emesa y'amaiya korwa ensoko ensa eyemo, mbuya mono ase okogenderera gosangana intwe na bono togosika bosio ase oroboto rokobwatia. Ase rituko ria rero nigo omojumbe bw'ensemo ebunge ya Nyaribari Masaba, Mosike Daniel Manduku, anyara koba agakora omoyega bw'okoigorwa bene kw'ebirasi bia Junior Secondary School gose JSS ebio aagachire ase esukuru ya Getacho Nigo ase omoroberio oyio bw'okoenakia gosiira amasomo. Moigo oyio nigo oikerwe noboigo nabarai ao egati yabo omojumbe Japhet Nyakundi, omoseneta omochore Esio Kenyuri, omojumbe Zairi Janda na egati y'abande ase banyora ribaga bene na koenekia kogenderera gosegeta amagenderero ande mono chisemi. Ontagete 2028 Nyasae karanche toche igaa totagore ebirasi biria bionsi bire inse toagache egoroba isato esukuru ya Getache ebe a center of excellence in Kenya not in, not in Nairobi in Kenya. Mwanchire amang'ana ayio? Mwanchire ng'a tobwaterane gochia bosio naende? Rais William Ruto Ametupatia soko hapa ward ya Gesusu na amesema ya kwamba wewe ndio utamleta akuje kuanzisha hiyo soko hapa Gesusu wakati anazindua barabara yetu ambayo wewe mwenyewe ulitokea kwa budget. Kuzindua ule mradi ambao umeona pale ambao umeanzishwa na mbunge wetu Daniel Manduku. Mheshimiwa ameanzisha miradi kama hii miradi zaidi ya 17 na kuna zingine nane ambazo anaenda kuanzisha na hii miradi yote ni miradi ya NGCDF. Kwa hivyo ukitaka kuona vile CDF inafanya kazi utakuja hapa uone vile CDF inafanya kazi. Sisi tunahimiza viongozi wote tuzidi kushirikiana, tuzidi kufanyia wananchi kazi, kwa sababu hicho ndicho cha muhimu zaidi. Niliona walimu wiki ijayo walikuwa Mombasa, walikuwa naomba waongeze karo kidogo. Mimi naomba walimu na nataka kuwaambia katika ile bajeti tumepitisha juzi, tumeweka pesa za education 784.5 billion Kenya shillings ili watoto wetu waweze kupata capitation, ili watoto wetu waweze kupata karo, ndio ili wakae shuleni wasiende nyumbani. Kwa hivyo tusiongeze karo hata shilingi moja. Hawa wazazi wanaumia, hawana pesa. Sisi kama viongozi kutoka hii jamii tulikaa chini tukasema, lazima tuhakikishe wananchi wetu wametupa nafasi, tuhakikishe wamepata maendeleo. Na huyu mheshimiwa Manduku, ndugu yangu, rafiki yetu, huyu mheshimiwa amekuwa mstari ya mbele kwa kusukuma maendeleo. Abange baino nkong'igwa more ng'a nonya kinde omoseneta omochore ntabwati kegancha, ngoteema nde kobegerera aria ase ebunge y'eseneti, naegerere abaremi, naegerere abalimu, naegererie abaonchoreria abake abake. Eyio nere egasi ngokora ase engencho y'egetari eke president ang'ete. Nkaba omoseneta omochore. Egasi eyio nero yang'eire eriogi, nkonyara kwegerera abanto baminto gusii. Togosika bosio omwanche omorigereria omokonyi bw'omo.